Де муха дара хьуна аьлча, кхин адамаш хила боцуш оццул бала беана де дара. Адам дохна хьийза де дара. Адам хьеран хилла де дара. Кхин доккха де, кхин къемат де дац, кхин догӀур доцуш оццул доккха де, де тхуна де деана. Уггар коьрта дерг хӀун дара хьуна аьлча, Горный район балар дукха хилира, цхьа а куьйгаш ластарна схьаэцна хӀума а доцуш, дерзина цӀена адам ара а даьккхина. Оцу новкъа-новкъахь леш, леш охьахуьйсуш, охьахуьйсуш, дӀакхаьчна леш иштта хӀаллакьхилира. Горный район нах буй. ТӀе машен йоьду хьуна меттиг юй, иза жимма хӀуна тӀекхоьссина гӀола яра. А къаьсттина дуй хьуна Горный район дукха балар, хьайбах дӀа схьа хилий вайн дерг адам далар, дукха хилла, дӀакхаьччий дукха хилла балар. Тхо дуй хьуна дӀакхаччалц Веданан район дуй хьуна, яра тхуна 7 километр, Теза-Кхаьллара дӀа. Иза дӀакхаьчча, машенаш яра кхаьллина, американский машен, студебекерш ю бахара, тхан машенаш яра ялийна. Оцу тӀе доьттина дуй хьуна. ТӀе кӀел эс дӀадигира. Кхала охьадигира тхо. Охьадигча дуй хьуна, иза дӀахӀиттина эшелонаш яра. Оцу чу доьхкира тхо, таӀӀа, дӀа а валина, цхьа а гуча а ца валийта. Хьаьнца вара хьо дӀавуьгучу хенахь цӀера? Соьца да а вара, тхан нана а яра, шолгӀа нана яра. Цуьнан ши бер дара, иштта дуй хьуна тхан санна яра. Цхьа йиша яра, и цхьа йиша араяьлла яра. ТӀаккха иштта тхо дуй хьуна, и ши бер, тхан да а, нана, пхиъ иштта тхо йоьлхуш дара. Ло а муха дара хьуна аьлча, Ӏаьржа Ӏа ду бохуш, ло а доцуш дуй хьуна, юкъа бӀаьрг яра. Лап аьлла, и бала тӀебогӀучу хенахь доладелла ло дуй, и ло тӀедогӀуш долуш, кегийнаш дӀахьа берш маьждиг чу боьхкира, тӀаккха дийнаш арахь лайлахь, лайлахь буйса яьккхира. ГӀарр аьлла, мичара евлла а ца хууш, цхьа сира говраш хехкира, гола эцира. ТӀаккха иштта дуй хьуна, иштта гуш яцара, дӀахӀиттина пулемёташ яра, нана. ТӀаккха иштта дуй хьуна, дига а дига тхо дуй. Шина чӀорга тӀехь йолу вордан тӀехь тӀекхоьссина и, оцу тӀе ца валуш волу воккха стаг а вара, хьан оцу тӀекхоьссина кхуссий чу яхийтура. Иштта дуй хьуна, дӀадигира тхо, оцу новкъахь дуьйна бала буьйлабелла иштта, хьалха, хьалхарнаш, Веданархьа берш, веданхой тхол хьалха, цӀе ведданаш цул хьалха, цул лахара шелахой цул хьалха, иштта хьалха, хьалхара дӀа а боху, дӀадоьттура тхо дуй хьуна. Некъ мел беха бира аша цига дӀакхаччалц? Деллахь бира оха 16, 17 дуй хьуна дийнахь муххале, Октябрьский уггар герга яра, Октябрьский области, 17, 18 дийнахь. Иштта дан некъ бира оха дуй хьуна. Иштта декъе охьа а кхийсаш. Яккхийчу станцешкахь дуй хьуна гӀулчаш юй, декъе охьа даьхна. И декъе дуй хьуна долуш, иштта дуй хьуна и некъ дӀа а ца елаш, кор дӀа а ца делаш, оцу чохь адамаш дуй хьуна, дала а леш дуй хьуна, са детташ дуй, ницкъ хилла дуй, массо а хӀуманна, иштта хьал хилира тхуна дуй хьуна. Хьоьца новкъа баьлларш, уьш могуш-маьрша дӀакхечирий цига? Хьоьца хилларш. ДӀакхаччалц дӀакхечира тхо дуй хьуна, совхоз яра и, йоккха совхоз яра и дуй хьуна, конзавод яра и дуй хьуна, Эмбинский орден Знак почёта олуш дуй хьуна. ТӀаккха, это, 18 эзар маточный табун гов йоккха совхоз яра, оцу совхозе дукха нах бара, дукха нохчий бара. Уьш дуй хьуна, хан кхаьчнарш дӀабахара, висинарш бисара иштта дуй хьуна. ТӀаккха ирхь волу стаг балха ца вахчий ца витара. ТӀаккха 500 грамм бепиг дара воккхачунна, жимачунна 200 грамм дара. ТӀаккха оцунна 12 сахьтехь болх бан а везара. 500 граммца. Хьо дийна велахь, витур а вацара, хӀара ира воьттуш велахь, чохь ца витара. Тхан да хьалха велира, юха дуй хьуна, тхо дуй и тхан нана, ши бер дара соьца. Юха тхо дуй хьуна, тхан некъаш тодина балхана арадехира, юха дуй хьуна, со цӀа веаш, иштта дӀаццанхьа дӀабигна отделенеш яра. Пхиъ отделени, иза дӀабигна хилира, мича вигна, хӀун ду а ца хаьара, чохь ца карийра суна. Юха тӀаьхьара а дуй хьуна, Балхара цӀа кхайкхира со, и тхан нана дуй хьуна, иза больницехь елла ю аьлла, и аса дӀа а йоьллира, ши бер хьалха делла хиллера, хӀунда церан хӀун хилла ца хаьара. Иштта хьал хилира. Ваша, яарца, маларца муха дара шу цигахь? Яа хӀума бохург, нана, ас боху, 200 грамм бепиг лора хьуна, оцуьнца дуй хьуна, 12 сахьтехь болх бан а безара, бераш 200 грамм бен яцара, тӀаккха иштта кӀезиг рицкъ дара, тӀаккха кхин хьуна бахча хьо тергал виш бацара, тӀаккха бежанийн долу сий а дацара, оццул сий дайинера. Цхьа а дуй хьуна оццул ехаш дуй хьуна, совхо тергал а ца дора. ТӀаккха иштта хьал хиларх тхуна. Ваша, ахь цигахь лайна халонах уггар чӀогӀа хьуна дагахь лаьтташ йолу хало муьлханиг ю? Дера ю уггар хало лаьтташ ерг дуй хьуна, хьо почему тебе выслал аьлларг, и новкъа дара. Ваша, цигахь хьо ахь яьккхина йолу хан ахь муьлха белхаш дира? Аса дуй хьуна кузнец хилла. Магалш ира, точилка хилла. Масийтта тайпа белхаш, хьуна хьашт долу долуш дӀавигарх цара, хьуна эша эшча. ТӀаьхьара а бина боху, кузнец боху бина аша. Казаш куьг ца кхийдара оха, масала, леш белахь. Мел леш белахь, цхьаъ хӀума ехаш хӀума а ца лелира оха оцу казашка. Уьш баш таро йолуш бацара. ТӀаккха иштта дуй хьуна, гӀиллакхах доьхна хӀума дацара вовшийн Дала ма-аллара. Дика чекхдевлларг, дийна визнарг, а велларг дӀа а велларг. Ваша, а чохь Ӏан меттигаш яра шу цигахь? Чохь Ӏан меттигаш дуй хьуна, тхо дӀа а даьхна, цхьа детский дуй хьуна, цхьа йоккха дуй хьуна, хӀун яра, эццу чу доьхкира, бухахь у а дацара. Цхьаццанхьа дуй хьуна, бекъа а бекъира цара дуй хьуна, оцу чу тар ца луш берг. ТӀаккха тӀаьхьара хан дӀайолуш, хан дӀайолуш, велларг велла, визнарг визнарг, цхьаццанхьа дӀанисделира-кх тхо дуй хьуна, цхьацца дуй хьуна, квартира хӀума, цӀе доьттина, хӀума дина чохь дуй хьуна. Иштта и хӀума лелайра оха. Ваша, а могушаллин тӀехь хааделира хьуна айхьа бина болу некъ цига дӀакхаччалц, юха цигахь шаьш лайна долу халонаш? Делла, йоӀ дуй халонаш, яа ма яйна, вайн дуй хьуна, ваккхийча дийцаш дара, беллачех хьийгаш зама а йогӀур ю. ХӀун дуур ду, хӀун дуур ду, хӀун ду ца бохуш зама йогӀу аьлла, Исраил аьлла бохури. Веллачух хьийгаш зама еана тхуна. И велла стаг да вала хьо санна велла велира. ТӀаккха дийцина вер вац, баланаш байна оха. Кхин тӀе хилийла доцуш. Делахь зама ца кхаьчнарш бисина, бала беленкъаш ватта. Суна хетарехь, ши дакъа дан, кхоалгӀа дакъа муххале адам дӀадаьлла хир дара. Цунна белира. Ваша, а цигахь мел хан яьккхира ахь дӀавахана? 13 шо, 14 шо даьккхира моьтту суна. ТӀаккха 57-й годехь, тӀаккха третьехь приказ даьлира, нохчий дуй хьуна марш бевлла аьлла. ТӀаккха тӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна цхьа шо а даьлира тхан дуй хьуна. ДӀа ца хьийзаш дуй хьуна. Тхаьш вагонаш а эцна. Эмба яра 50 километр эццахь дуй хьуна. ТӀаккха иштта яра, поездаш яра. Тхаьш вагонаш а эцна, и бенаш лелочу оцу чохь дуй хьуна цӀа а даьхкира тхо. Тхаьш вагонаш а эцна. Хьо и цӀа вогӀуш волу хан дага йогӀу хьуна? Дера йогӀу. ТӀаккха цӀа вогӀуш самукъа а даьллера, хӀунда аьлча, дӀакхаьчча тхоьга гӀазкхаша алара дуй, шуна бухахь хӀумма а хир дац, сих ма ло, дӀа ма вогӀу. А са чӀогӀа лаьттара, хьо винчу метте ваха, нехан санна хьан са лаьттара. Цундела дукха даккхийна деш дуй хьуна, иштта дуй хьуна, и аьллачхьана, бакъо яьллачхьана, иштта дуй, и тхаьш вагонаш а эцна, оцу тӀехь цӀа даьхкира тхо. ЦӀа даьхкича хьо бухахь суьйлий бара. Цара церан цӀенош дуй хьуна, цаьргара схьаийцира наха. Духа. Ӏедало суда а делла, и суда цхьаьнгга дӀа а ца даьккхира, бакъдерг дийцича. Иштта и балахь йигира-кх наха. Ваша, а цӀа веача кху бухахь гергара цхьа а варий хьан? Гергара бухахь сан цӀа веана адам а вацара. Тхан кертахь ишколаш йинера суьйлаша. Со тӀаккха дуй хьуна эццахь Ӏайла а ца хилла, Сиржа йолу охьавеара. Цхьа пхи бутт баьккхира ас эццахь дуй. Кхин гӀуллакх ца хилла, Сиржа йолу охьавеара со. ХӀетахь дуй хьуна кхузахь бехаш ду-кх тхо дуй хьуна. И муьлха шарахь дуьйна дахана? Делахь, 57-й годехь цӀа даьхкина дуй, тӀаккха и цхьа кхо-биъ бутт Теза-Кхаллахь баьккхина, цул тӀаьхьа и 7-й, 8-й хилла, а 58-й годехь охьавеана моьттуш ву-кх Езраил хӀокху. Ваша, хӀинца вайн йолу хан паргӀато хетий хьуна цӀена? ДӀабаханчу ворхӀе дешна а ца гинарг ду-кх тахана дерг. Даа а ду, мала а ду, тӀаккха паргӀато а ю, Ӏедал ду, бусалба Ӏедал ду, паччахь ву. ХӀан нехан санна кхин а хилийла доцуш, кхин хӀумма а обида дац, дегӀан хӀумма а дика ду гӀуллакх дуй хьуна. Рузба а ду деш, марха а ду кху, бакъо ю-кх хьуна. Хьо ас боху хазий хьуна, почему ты выслал алар, и цул суна ца дезаш хӀума цхьа а цхьаъ дацара. ТӀаккха, хӀунда аьлча, вайна дуй хьуна хӀун моьтту хьуна аьлча, кегийчарна, хӀара иштта хилла моьтту. ХӀара иштта ма ца хилла, оха бала ма хьегна. ХӀара дуй хьуна, хӀара паргӀато хилла ма яц. Кегийчарна хаа бахьа иза. Дала ма алахь. Вай хӀинца хаза дахкаш ду. Дала хӀара дӀа ма даккхийла вайна, хӀара паргӀато. ТӀаккха хӀокху паргӀатонгахь ду вай, иншааллахӀ, Дала ма алахь, дукха дуй хьуна, дика гӀуллакх ду. Вайн Ӏедал хилча, вайн паччахь хилча, оха тенна сатийсина, хӀумма а боцу нах дуй хьуна, и бераш чу царна паччанера долуш Ӏийна ду-кх тхо. Цхьа а цара сий а доцуш тхан дуй. А хӀинца хьайн паччахьалкхе а хилча, хьайн паччахь а хилча, хьайн Ӏедал а хилча, хьайн маршо а хилча, кхин хӀун эша?